Hayi ndiyimamele lento yezi foreign nationals abantu aba-obsessed bamazigxotho beSouth Africa, and then ndijonge abantu abaphambili kule nto, la March and March nale Popeye uPhakela uMthakathi together noNgizwe. So ndive lo mfo kwaPhakela uMthakathi ethetha into apha, ndaqoma kwakule ndawo ebeye kuyo ziidomkop zonke ebehleli nazo ziyavuma xa isithi umntu eSouth Africa ngamnye, iSouth Africa can afford to give each person i-1 million every year for the rest of their lives. Masiqale nje ku-1 million umntu ngamnye, singayibali ka-every year. ESouth Africa sibayi-63 million if I'm not mistaken, and then uthathe la 63 million people, uthathe 1 million umultiply ngo-63 million, and then unxeba ufumana malini. And then kukhona i-country othi wena afford unika umuntu 1 million every year, and then uzibuze uba ibhadlile loo nto leyo. And then you're taking this person very seriously wena, to an extent that ummamele kulolo ke begqiba uthetha into uba yena makanikwe 5 million eyohlala kwiborder, akho mntu azongena phaa just for food. Yabo abantu benu ingqondo emfitshane ilapha ezinyaweni, in fact ingqondo yabo unyathelwa ngayo, and we listen to such people. The same Popeye uPhakela uMthakathi uthetha into apha enqombe ifamanqe ethi why should we document foreign nationals, whereas abantwana bethu apha bakhona bangakwazi ukufumana i-ID because of i-birth certificate abangenazongo. And then that is not a government issue or a government problem. Umntana xa izalwa ngamnye wenzelwa i-birth certificate, and i-onus is upon the person who has given birth to laa mntana uba makamfunele i-birth certificate. So xa ingenayo, it's not a problem of government, it's an issue of lo mntu ebezale lo mntana khange afollowishe okanye the right procedure okanye the right process in terms of registering that child. So yabona abaphakela uMthakathi benu ngabantu nje abagcwele nje ingxolo nje. And as for i-foreign nationals, let me tell you something uzawuthi uyazi ngoba ubungayazi. Azindawo i-foreign nationals, not this year, not in 2030. They are here to stay, whether we like it or not. So fanele kwangoku sivele sisela amanzi nje sixole. Yabona into ze-March and March nento ngumlilo ephepha nje, bazovunguza bavunguze kuphela amandla, and then the foreign nationals will still be here. And I'm saying this ndithetha lento because kuyafuneka xa senza into bazalwane sibe nengqondo. Ingqondo ibalulekile, uThixo asiphe ingqondo. And abantu be-March and March, I don't want to lie to us, ingqondo zabo zi-brand new, have never been used. And ngoku bafuna nje, but they're seeking irrelevance, but ke bayikhangela wrong. Emva koku babizwa Ngizwe. Who is Ngizwe? Yabona umuntu othatha uNgizwe serious apha ebomini, they need their head examined, because laa mntu lona ndiyamdawutha uba ii-faculties zakhe zisa-right, apha engqondweni usa-right. Sikhona nje umtya ungafikiyo ncam eparafilini phakweni. So that is why enje nje, and le nto ayenzayo fanele si-understand is doing it because number one ufuna kwenyuke what do you call it, ii-followers zakhe. Kaloku ndoda ayiphangeli leya. So the only way that is going to make money is to seek attention nge-relevance ngolu hlobo kwinto ezinje. Then ke that way uzofumana ne-sponsorship from abantu who are behind, because yonke nto siyibonayo thina, there's someone who's behind le nto ongavelanga yena, but is using aba bantu bangoNgizwe noPhakela uMthakathi ne-March and March.
just to destabilize izinto nje. Remember siya elections this year go November. So his stakes are quite high. So ngoku that's why uyoqaphela ba much and much abantu abasetshenziswayo ongizwa abantu abasebenzayo phakathi emthakathi because bathanda izinto bazawusebenziseka, and for them sisonka sabo lento bayenzayo, yabo. And then baqokelele wonke, yabona bungajonga abantu ababehind okanye abantu abasupporta lento yogqotho ke-foreign nationals, abantu aba-useless abangenzi into. There's no one, it's either oqala business or running a business okanye umuntu osebenzayo oyihoyileyo yonke lento le. Babhizi abantu, they're building their lives, then bafuna nje uhambe beyokrasa estradweni baphephi ilento zekuthiwa sintoni i-rubber bullets ne-tear gas, and then bazibizi, but they are fighting as the patriots, they are fighting for the country. For what country? Man, ingqondo make siyise. Hey, ntozakuthi silapha wakhona. Funa nje ke sichaphazele kulo mba we-foreign nationals. Yabona if siyakhumbula kahle, back in the day sabana into ekumila kunje whereby foreign nationals were chased away and kwaba khona riots, because abantu, they felt that we've had enough of abantu. Now the first thing efanele si understand, masiye kwezindawo zisemakhaya nasezilokishini, these foreign nationals igcwele pha kwezandawo owning ishop, and xa ujonga ezishop baziranayo, it's either bazithenge okanye bazirenta kwabantu balapha eSouth Africa. So who has enabled them? Yabona bungayezi kwezilali nje around, you find the SJPs, foreign nationals, and ngobuninzi baso. And then xa ujonga as properties bazi-occupyile zii-properties zethu as South Africans. Yabona apha ndihlala khona bekhona izindawo zokwenza inwele, hair salons, and then the South African ladies were owning ezindawo okanye bezirente ezinye, but for some reason I end up umuntu esohluleka, and then they hand over to this guy, then I end up yena erenta kulo muntu. And then we find a way of saying aba bantu bathatha imisebenzi opportunities good, whereas it's a matter of a person. I know for a fact at least 2 of abantu who are South African who ran a salon. They rent them to the ground, yafika foreign national yathatha over, and business was booming. Yenziwa yintoni ke loo nto manje? Kubalisele a thing or two ukuze uhlale uyazi. First of all, in these cases, wawubona indlela abantu abaconducta ngayo business, ayikho la ngizothi enthusiasm, ayikho la commitment, ayikho la discipline amongst our very own people. And then kufike umuntu, let's say from ezinye, that person may understand by yintoni i-poverty, and akafuna uyibona phi ihambe khona i-poverty, and then that person fights tooth and nail against the poverty. That person works tirelessly, akalali laa mntu ehlala esebenza, and then xa sibona i-result yaloo nto sithi sibe nomoya, as we are seeing today. Nje ndibona onye uPokopana ehambe evala ezindawo ezintente bazenzile etown, and I'm saying to myself, lo mfo lo uvala into, but next thing kulaa ndawo akuzuvuka nto pha, because thina South Africans, most of the people bafuna into eyi-one, they want to sit, bafumane imali from government, noba yilo 370, it's fine, and then that 370 they drink themselves to a stupor, and then that one who's coming from Zim or Nigeria or wherever it is, yena azixelele uba mna ndizokwenza imali, asebenze ngezandla zakhe, and then thina sithi uthatha imisebenzi. Yabona ke laa nto ibonakala ingqondo noko ene-limited capacity to think. Xa uzovela uthi umuntu ukuthathele umsebenzi ube wena ungenzi into phofu ngaloo nto, yabona ngo bazohamba ubani. I can bet you my shoelaces
akho nomnye umuntu we-South African ozothatha over as a businesses. People are going to have excuses because into ekhoyo amongst our people kuphakama. Baphakema abantu bethu and njengoba bephakamile nje akho nto embi njengokuphakama komuntu abengenanto. And then laa muntu ungaphakamanga asebenze enze laa msebenzi wena uphakamileyo, and then when that person prospers in that uqale ngokwena ube nomonde. And ke enye into which evele indigqibe inditheza amandla, zonke ezi zinto kufike umuntu who is engekho umuntu omnyama waye komnye umuntu omnyama wathi jonga laa muntu umnyama ukuthathela umsebenzi. Nathi ke ngoku sayibhiliva loo nto and we started to fight against one another. But kuza umuntu from Italy aqala ibhizinesi, siyavuya. I'm going to an Italian restaurant, ucaba uziluma nolwimi. Kuze umuntu from the USA uvuye. Kuze umuntu from France uvuye. That person akayo foreigner yena, but lo muntu omnyama yi-foreigner. And then ke side sibize ne-derogatory terms ezithi umuntu uyikwerekwere. And then we ask ourselves uba siyoze siphumelele nje singabantu. Yabona, I'm going to tell you now, kwathethwa apha kusithiwa kufuna ukupheliswa lento kuthiwa zintoni as agencies whereby abantu basically uya kwi-agent, i-agent ikufunela umsebenzi, and then la agent ibe yiyo ebhatala, then wena ibhatale wena. Kuthiwa kufuna ukupheliswa loo nto. Kodwa kufuna ukupheliswa number 2 lento yo-Shoprite or Checkers and all of that. Ukuze abantu, they must own supermarkets abantu abamnyama, like gobe sakhula abantu abamnyama bene-supermarkets. In our area, for instance, uShoprite simasingo sesibadala bekhona i-supermarkets which were doing well, nathi being serviced by izo supermarkets ku-right before kufika uShoprite. But all of a sudden sicimba uShoprite, Checkers, Pick n Pay are God's gift to us. But as understand, the economy yethu will never grow as long as thina abantu abamnyama were not participating in the economy. Senzwa thina i-consumers in this economy akuthiwa must participate, senzwa i-customers kwi-economy yethu, and asiyiboni loo nto leyo. Eyona sifuna ukuyilwela, sifuna ukulwela uba umuntu waseNigeria makahambe, umuntu waseCongo makahambe, umuntu waseZim makahambe. Wasting energies e-pharmacies sebenzisa to grow our